Halo guys, kembali lagi ke channel Oshinata. Nah, kali ini saya membeli seperti boba. Rasanya bukan boba deh, negu ini. Saya membeli minuman negu ini dua, yang rasa coklat dan rasa taro. Nah, kita kocok yang mana ya? Coklat atau taro? Kalian pilih yang mana? Pilih yang taro dulu. Oke. Kocok. Nih dalamnya. Tuh, warnanya ungu banget. Lengket, guys. Oke. Bentar ya. Dipukul. Wow. Coba mari kita coba. Rasanya nggak enak guys, rasa taro. Dari dulu saya tidak menyukai taro. Ini boba ya? Nggak ngerti ya saya ya. Oh, ini boba guys, boba ternyata. Minuman boba negu maksudnya. Sip. Oke. Nah, sekarang kita coba yang coklat. Sebelum ditusuk, kita kocok-kocok dulu. Kocok. Nggak terlalu kental yang taro ini. Beda kan bawahnya? Lebih kental taro. Coba ya, tusuk. Coba ya. Guys, paling nikmat itu coklat. Pilihan saya tuh coklat. Yang suka itu coklat. Yang taro ini tidak seberapa enak. Jadi kalau kalian belum pernah nyoba, silakan beli ya. Oh iya, aku lupa bilang sesuatu. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke, dadah. Ada bobanya juga. Dua boba berarti. Enak.